Medach I Gary. None of the stuff cool, been I? Oh, my shenanigan. England of them so fresh in the ground. Clár fáisne sé faoi hrúr iascarí as céirí a bothú go tubaiste mí éidir fóbhar 9 chuig an 9 bheits le feiceal ar cogar nach ag leabhar frisin 9 ach anois taisce na Tuaithe. The one who condian doing me hien. Ac ahan a hogam culture gun parig, fayam leoella, scale on neve is cluchy and yerin. A war se canter shaw. Sean Frigno is cluchy in parig. Agus an aichin kai Thomas Russell, the man from God knows where, trefsha mar freesni and shaw, so our crochoes of lean okjegas a 3, gajirakas kyun a darlish shaw. Ac rwy'r ar ani dy son mar fad na gwyl ni smona eirsma dy cyd ni parig. Ti ffyrd yn y bali sin. Casgiel yn sio fi gael thorig. Agus gyr cric ni sé suas I sielef clan drafanium o Callain. Agus na rhaid dini ag amacht ar eis America America. Hora dis law kjondan a fekle, mar heiske jau au. Ac ar go egen, marlin on geel heen, is dis a waxi shin. Get you lad tan you one. Tan pobl yn sio an argila, ar Eric Forig a Cynil Bio. Agus bian service edra credjvak aku, se kid aglish jarter, a one she ag sawal teef and we, the gun parlig. Tamé an é me hénelacht mar Christe a amsú trí réitseach a dheanú an am héan. Idir an creidir I mó chulra protestúnach agus creidir na haglise Catholicé. Tá barlacha eagsúla sa phobal seo, fi bhatha an níomh, agus fi na was. Bhí mé caint fa níomh pádric curtha in un pádric agus fi sean ar an seo a sábhal a dúir sin. Níl an ceart agad tá sí curtha an seo i sábhal. Sa níl is agam bhfuil an ceart ag nó bhfuil an ceart ag muir gun pádric. So how did you credit to him, níomh pádric of a curtha? Níl is agam agus sílim nach bhfuil sí táhachtach beidir bhfuil sí curtha an seo na sábhal, beidir nun pádric agus well, it's come along so da me o níos mó na pádric a bhain an fosta. Tá an siscéal ag sé ins na lórthaí ag níos táhachtaí dúine. Nuair a bhí níomh pádric an seo, go dé an teangaí a lór sé, Gaelic nó Latin? Is ceist ínta mai. Brahan sé ar curabase. Tá mis sé an é leo an sa halan seo. Go tír hanis gur as Carlisle agus tuisceart sasna an aice le Hadrian's Wall, sin a leir a léime. Sin den céad ar a río ribh sin chreid mise agus gur ón Brattenvig a bhí sé agus nature go agus tu go héirne
Mar sin ní féitir fa cinse go déan teanga bhé Lord teige. Is tu gur brat na sé bhégur dus. So brani sé dúis agus an sin Gaelic. Ja, Jerné. Bug ban ar an teanga a Lord Parrig, tá sé go híntaach go bhfuil pobl ó creidimh éagsúla a gurnaí a gibhne agus an ámas dá. Ach ní ró cursaí airlí rins blian ó hin. Curn sé gifne dú an chéadúir a hanig me hen go dún Pádraig, scaman go mai le nolig mé na nigéad seasca sé hanig me le sélan se agus tuis me hirí saici bhí me ban. Bhí me a chlána le gan a protestúní aglis na heran einta galúir. So bhí me go fanne bélan ar glas agus ar an bhealach stop me ag an ardaglis an Pádraig mar bhhaile go go dé an television sean. So dan me sem mhí sa chár agus ag siúil hartar an ralig agus mar sean agus tá mé gang sin breis daithid bliana agus tá mé gang séar ar sin an is go haféiseach leis na bhéan go isteas an eaglis agus a bheith páirteach sa rád agus sin a chur a godarsnach leis an rud a hála nniu má tá daoine anna hélan nach nearna muid golan cin sin gur sin sampla den dolan cin a rinmuid an ar Européire. Tá brón ar ó hin. Bíonn sé rag am minic, ní heaglam a chreidhfuil nach náhí mé isteach leh canas gur aglis na heranna agus híl sé gur áitíntacha. Ach ní hé an céadúir seanna mór an néalaigh a bheith seo. Ach nuair a thugann Minister Presbyteric William Nielsen, seanna mór in néalaigh 300 blian ó hin, chríicní sé suas ar an tío contrailte den dlí. An lá seo, Tadóní bhí an, bhí sé tuairt sean mór in Gaelic mar is dúil leis. En snug, bhí hart fé mille seachiad nó a hocht nó hart fé am sin, bhí troblóidí an éarnig an am. Agus lúir sé réiles, agus go taban hanig na redcoat seo steaf, rís an doras agus hart si de le hart fadúdá, agus nar bhí sé críhnithe jumpal siad a maithéad, agus thug siad go dtí an prísanit an dún Pádraig. Agus chuir siad in LA, go raibh sé tagas tréis den na daine agus gahrad mar sin. But na rud a bhí an is, dúirt sé ní hé bhí si faoi creidú agus grab de chóirsin agus mar sin dúirt sé bhfuil cruthaí dúirt scrí sé maithe a méarla rinn sé eistrahan a bhfuil rud a simile den omlan is gur chreid si é ar scarlahí le an San am sin mar sin ní rú Jackart ag daoine cosúil an Nielsen a bheith dílis don rí agus a ríist Gaeilge. No, searód nua. I mean, agus tá sé chu nua sin an dearcu sin a go bhfuil ceangal mór idir an teanga agus náisiúnachas nó cibí rud. Caharid couple of céad bliana hen bhí na mór uaisle ainta bróda leis an méid Gaeilge bhí acu agus bhí an dúla acu sa ceol Gaelach rachtal siad feisina agus bhí na daine gin se scéaldóibh a síns na tithe agus Shenyam agus a gael ceol agus mar sin de, you're fibre bhí an ag an am sin. Is scarfa in Yeshkart a chundé, bhí an spéis ag na huisle sa cultar Gaeilge. Spéis a curú an intas ar go leor daoine inniu. Ní rud anú ag an phobal protestúna sim a chur sa dúchas Gaela. Ar nó bhí Arthur Brownlow a lurgan, a bhailí cruúsa miltena luachúir lehscríbhní, bunting, fear do bhhainúard watha, a bhí sinnim ar an organ a me firiste, boisin hui a má agus a chruní na hórain agus dáil sí trí imleor de na sean fort agus de na sean in de chud na tíre seo, agus Art O'Neill hála ina chud cifní bhreach sé síos cifní cinna san turas ar an se mór himpel na tír a camchuirt go se beidir 1000 de réir éitilte fréhan mór siad 1000 bhainn seo I d heile in actan teachachtan agus gur chéise sin trésin sin ag fear aró Stuart mar a ríise le sinnim a chruit I ceol agus a chur síimsaíat agus cahamsere foiil don húisle deit na ró Wallart le foiilach. Is ag a cran seo a tá tíomh le teach scarfa, a stop an rí liam chun isce a chóirt de chapel, agus é ar a bhalag ag cath na baine, mas bhí ar dá. Ach tá stair eile ceangailte leis an teach seo, agus tá sogin go bhfuil sé fíor, nó tá aine se an.
tá star eile tá céilte. Sa bheith is gurú fear an seo cuairt ag teile ar ó Silabhacúr an éit, muintir I Rahalaí. Agus bhí sé cuairt an seo I mí lúnasa sa bhíon 8 sa 10. Is ag sinnean ceáil na cruite bhí se. Cruite a dál, fear ar ó Charles Byrne nó Cachalú Bryn Cúra fáilte ribh hánig sé an seo, hen sé ceáil agus an seo duile. Hegus se ceáil na cruite de dhearifar ar a tí an seo. Fear ar ó John Lushington Riley agus bhí dhearifar ige Gian. Agus bhí simhillte na heici sna scialta sa seanachas sa cheáil agus I méileadis na héireann. Agus ní bhain gur samací sa cheáil dúchasa agus a geáil na cruite. Dálam si an dói leis an chruit a henim trí bhean na Gaelic. Agus bíon bhean dhéireann na hí in san tír a dálam ceáil na cruite trí bhean na Gaelic. Bhí Gian O'Reilly ina Halliontóir bra. Rinn si dearú ar thuantas sa teach a tá ánar fád, agus rinn si leiridí ar Charles Byrne é héan nar a bhí sé teagas na cruite dí. Agus ní a bheith Charles Byrne an taon duine amháin ar ó cibhní maithe aige ón tréimhse a Taisce sa teach seo. In this gentleman's house, I was employed for some time, and during my residence there, I was not treated as a common workman, but was highly entertained by Mr. and Mrs. Riley, who had the goodness to read to me by turns, whilst I was at work. When I left home, I did not expect to remain at Scarva beyond 3 or 4 weeks, but such was the partiality of that worthy family for me, that I was detained there for nearly 3 months. On taking leave of my benefactors, Mrs. Riley observed that I ought not to be tired of them, as they were not tired of me. So, léiríonn sé sin an foiilte a curú rifa, seo fear eile nó seo Wilson, ach a leabhreach, a bhachas bhfuil sin de éilte agus de éile a fuair an cruiteire as condí létra Cachalú Byrne. Agus ar nóie, ba an fear céarna a bhí a láthair ag féile na grúteirí I mbeil firiste sa bhíon seacat ag nócha dó nuair a hen deithir de grúteirí deireanatha na héireanna tuisid a láthair má fáiste ag na assembly rooms. Is cinnam nar bhí me bagasar, má bhathair a radlam, gur an cricbog dréachta seo a gundaí an dúin, agus thug sí an seámuid ag an spelga dam. Farcail sí an car, ruach sí an tinneal, agus Jimmy an car suas a cric ar a chun an héan. Agus tá mé ráis ag an spelga dam, rinshwaí bliana ó hin, a geirí fáil amach an nibríonn sé go fáil. Agus ibrion, tá an car nó an bhain san car seo ag cúlú suas a cric ar a chun an héan gan íon cidir. Ar an tíomhile den slío, tháinig mé ar chean eaglis nach guacaméile blianta, agus tá neamart a dhéanamhar go fáil ar an dracúr. Ar híomh bhí mhór idir Caisle nua agus Kilkeel. Tá méide tá fácha de sean eaglis a tógu a linn amsir fárig. Ar tá rudan seach ionta trócanta fin sean eaglis seo. nó tá rilig an fásta, ach ní híle a bheith ankar. Dúirt ar lom go go leor daoine curthan seo. Daoine a fuair buas le an gart do mhór, agus daoine a hanig I ddír agus a baithú in san airige, agus is mór an trúí nach bhfuil aine ag tuairt éiretífa. Ach ar a léad, tá tom siaga hálann sin a cinneal súil ar na daoine tá curthan seo a ríhanama. Písa sús an bóthir ón sean ralig. Tá dreichead bag, a bhfuil aim dramatúil agus tá cúpla scéal, féin dói a bhuair sé a taineam. A cé acu a tá fír. Bhín an dá scéal an agónaí an irinne agus an breag ach in san caisio beidir gur bhfuil fírinne go leis an dá scéal. Hála an céad ceann an seo sa bhíon séide ag daithe dó, sílim gur mí anar, bhí an
agus rud a bhain leis an éirí amach ag an am sin. Bhí an Taisceach Aitleán seo me gangasa, bhí rins cimí aige, cimí bratnach aige an seo sasnach aige, agus bhí sé géirí iad a bhhalar tú, chuine cimí eile bhí acu hís in uair contrá, agus na bhí sé ampar na cimí a bhí aige hís i dro an Caisleán glas, ag teachtríd an ceantar seo bailach na hairí, actual an cosan intain de cún idir an airige agus na sléimhte. Fuair sin scéal gur Mariú na haireannaí na hóglaí eile a bhí a siileh na sasnaí an am, agus ar an tart sin bhairlí siad san na cimí a bhí acu. Beidir an méidir slú a chluise tú na gur Mariú deithnar ar an lá sin ag an dreithiad seo, agus an darnachod an scéal beidir go gluní tú gur ó beidir suas le céige marithe thart fan ceantar seo. Agus go dtéan scéal eile mar sin? Deirtar gur ó gá lad ag teacht ó an ceantar céarna ríist an Caisleán glas ar ais go dtí an Caisleán nuan seo, agus ar tarint ar an dreithiad seo, dreithiad a bhí a bhád níos cuine ag an am go dtí gur ó beidir brion olta go bhirte acu, agus ar náhar nach gur mór an spás ar an dreithiad agus é cocún sin. Bhí sé do rásaíocht le na chéile le fecail cé a bhainniú an dreithiad amach a dúspáire, ach nar tháinig siad thart an córneal an seo go dtí ag tarint ar an dreithiad. Is táithe nar heig siad nar lééis siad an bhóthar mar is ceart, agus Jimmy an chéad duine ón dreithiad ar an capal agus heit sé síos agus Mariú ar na chlátha híos faoineann seo, agus ar drothúir lán an darna capal an chéad capal agus heit sé an síos Cathmhaoil. Agus deir siad gur rith an tuiscin seo ar srúthan pádraig an srúthan ar bhfuil inis, gur rith siad dearag le fáil. Cé acu scéal a creid an tusa? Well, creidem an gascéal, sin rud bhíar fan ceantar seo. Scéal eile ó bhfuil coppla le an air, agus na bhfuil mór an álais faoi, na scéal aim an stuff give, a tá préimhithe sa chundaí seo. Is as an ceantar seo a tháinig an clan ab a clúidí a gcondaí an dúin, clan Vic Engasa, as an taobh seo tíre ceantar de bhainneam I bheithach. Agus is bhuaí seo fásta tháinig an clan mór clúideach a mala clia na Guinnesses ar leo an grúdlán. Agus bhí siad aonanta bráidhfuil as an ceangal sin leis na tíisí móra a gcondaí an dúin. Viscount Guinness of Ive an tigeal ifical a bhí Richard Guinness ahar Arthur. Well, bhí Patrick Guinness ag gur ní smó a alamach fan ceangal seo, agus tíar sé ar colas sin na tronaide scrúdú I anú idir na Guinnesses a mala clia agus na Guinnesses an seo in I bheithach, agus ní ró sé aonanta sásta leis na torthaí. It turned out that we weren't descended from the McGuinness chiefs at all, as scríb sé sa Times ag an am. Not only were we peasants and not chiefs, but we were more closely related to the next door clan, the McCartans. Mar sin, McCartans a bachorú a bheith agóil an Aich Guinness. Maran na sean aniam naca Gaelige sa chundaí go fáil, ach ní waran an Gaelig móran, mar henge phobal. Jimmy sí gasta go leor sa Jerry ribh aimsir na Gorta Móra cé go léip blianúhan bhí go leor Gaelig agus léargur go leor Gaelig in Eiscart chundaí an dún. Agus dúirt scríbhnar a bhhain go deochalaat lína tharint gaichead blianúhan tras nó scearbhach go Portaferry agus go bhíthe go leor Gaelig ar a tíobh thuaist an lína sin. Chosí sí cúlú de réir a chéile ar cúlaí sí isteach sa Jerry ar a cheantar thart ar Clúndámh. Agus daichead blian an dhé sin an snáach déag nócha dé dúcha go leor Gaelig thart ar Clúndámh go fóil chlunthe go leor Gaelig a lóirteach ní rúsí a lóirte a hanna níos mó. Agus nar a fuair an glún sin bás hanig Jerry léthe ach go ceann fada go leor an dhé sin dúcha sean daoine arú cá acail nó cá Abert den teanga le Clunstanúthe cí nach rúsí nach rú lóirt na teanga ach go níos mó. Mar hampla agus tá sé caiinte na seir ní déag daichead a cuaig. Bhí seanbhain drabhainneam an Savage a bhí nócha chuig bliain d'aois agus bhí si ábalta crachcéasta gearú ar híana an Gaelig chomh na Croise. Bhí si dúirt si gur bhí siise I héana óg go nabertí an Padrin an Gaelig an sa teach agus dúirt si nar a bhéú na daoine óga a géirí go amach ar ghearneal san ihe go má coppla fáca le an tean fér a had ar héana an Gaelig so le giid siad a gionliú.
Bhí fear an sin ag Fitzpatrick a bhí nócha cuaig fásta agus bhí aithne aigesan ar hán féra a rógéalaigh acu, nar bhí sésin agus ar Stephen Gribben agus a bhean an Ballygorian agus nar bhí sin agus ar lá bhfuil sé steach sa teach acu ach cé bhí bhí sé a ceint an éalaigh atar ar héan agus ghlach sé sin scanú gurú sé a brathe a bhharu agus heis sé ar hiúil bas an teach níor an sé le feicil cé bhí a ghéiste acu. Hílha go mé ó cá scéal mar seo le fáils na sean ó an Gaeilge agus bag ceanna daimsí mé. Garajini hoplam hen charter oran atá in Gaeilge agus duhasach de condian doin ag de ceanróla sagatsa. Tá an taidiile tá na an chalín as comdí lui agus tá taidiile na bóchan an mhaire. Agus déir siad gur fear as an chuid seo tíre an paraiste an leanan seo gomdíon dún a scríú an tóran seo an scéalata an gur casú bertir chéile I marnis allusion an mairí pass sin the ardwaha. Agus dír an gréasí as comdí an dún an chalín seo as comdí lui a fósú. Ag dúiltí si dá agus ní bhhain sin gur dúiltí si dá ná gur chuir sí masla ar a chumdé agus gnúir sí na ró gundí an dún gaharbí ag a bhhain gur an tar an déran agus ní ró sí clachtaí le sin. So ní ró sí sás a fású. So in éan sin chuir sé sin masla ar chumdé lué. Agus dúirt sé sin chuir sé chaileach arthaí agus dúirt sé na ró a gundí luí ach na crústaí arain. Bhí ballabag éireach hey galmhóir an mhaire sé chastú san spervan as condé lué just rias hindi hey giri chain fee an boss a chigresi as condé an duan ta tú a pléiú schar a bailom hen hu charom o spéisiú an warnún Pan tar an déran schar chwat méné ba vi a var du se gondé luai a chailiach tuatach de hrefn amrúdú grús nach naithní an gran Haro mishaek sugrú Schanol glam júltú Saljacht bei coolin jas Isaian Fé welcome sa lefa bios a cantar seo, beidir gaid lúnú hin. Le tuiscint carta al ar an phobal a warin seo agus an cinneal séla bhí acu. Na sean caintear i Gaeilge mar hampla. Jimmy an Gaeilge as condian dúin níos giste ná mar a Jimmy síos áite go eile, agus mar sin Jimmy na scéaltaí agus an teolas leis a teangaí. Ach tá muid buíoch de le héidí céran a chaid tréimh se fada a golfríd condian dúin ag bailú an méid ólas agus a choca leis agus a chur na scéaltaí le chéile. Agus dearhín nach bhfuil an sin a cédin scéal. Tá níos mó scéaltaí le haimsí míon sin a gol agus éar a chuirdach. Agus is sa tóir ar scéaltaí eile a bhés mé, sa céadclár eile ar Taisce na Tuaithe. Agus mé ag Johnny scrúdaithe ar an caingal idir condí éintrama agus na Gael in Alban. An tean riacht ar a doctor Dal Riada.
seanachas agus ceol malch nacht tra nua anam an óráin le feiceal agus dechlog agus fe ceol le jam beg ó flaharta le chlostel chlár na hiche nacht. Bulle agriocht sport sa tír seo sa tóid farca chrócaid intar díonsgrúdú peibli an CLG éis na bhógraí gearra seo. Ní stearnaí an sin ben na bautaí canis an gig le feiceal ag leabhartréise hocht measú céhruas agus ag leabhartréise ní chlár fáisnéise faoi hrúr iascarí as céirí a bothú tubaiste go mí dhéidir fóvid 9 cogar cáilte in gáirí an iascaire.